Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav los hais qhia rau nej hais tias kuv tus Facebook yog li cas. Kuv twb tau ua ib K nyob rau hauv tab tej zaum nej mus nrhiav tsis tau. Ces nej ib txhia kuj sau ntawv hais tias kuv tus Facebook yog hu li cas. Kuv tus Facebook kuv muab tso ntawm ib sab na, daim duab. Zaum no ces kuv yuav tso daim duab kom kawg nkaus zaj video es kom nej mus nrhiav tau. Cov phooj ywg sawv daws, kuv yeej txais tos nej txhia leej txhua tus ua phooj ywg nrog kuv. Kuv ua neej nyob, kuv tsis xaiv tus lag ntseg los yog dig muag, tus ces tawv los yog tus ruam tus ntse. Tus twg kuv yeej puav leej txais ua phooj ywg txhua txhua tus, yeej txaus siab txhawb, yeej txaus siab hlub, txhawb siab nej txhua leej txhua tus. Hais kiag lub neej txom nyem ces yeej pab tsis tau nej, tab sis mas yog hais nej tau kam kev pab nyob saum YouTube kuv yeej pab tau nej na. Kuv yeej zoo siab tuaj txhawb tuaj saib nej cov clip video ua. Ua neej nyob los nej mam li cas, kuv mas kuv tsis cais hais tias koj kwv koj tij, kuv kwv kuv tij na. Thiab kuv yeej tsis cais hais tias koj yog xeem Hmoob no kuv yog xeem Hmoob no. Kuv tsuas paub hais tias koj yog Hmoob kuv yog Hmoob, koj yog tib neeg kuv yog tib neeg xwb. Thiab kuv tsuas paub hais tias koj thiab kuv ne yog tib neeg ib yam. Es cov lov ceg, dig muag, lag ntse, ceg tawv los yog ruam los peb yeej tsis thuam na cov kwv cov tij. Txaus siab hlub txhua leej txhua tus. Nej tiv tas kuv tom Facebook los tau, ho nej sau ntawv nyob rau YouTube los tau. Tiam sis nej sau ntawv nyob rau hauv YouTube ces tej zaum nej mus ntaus tub ntsuag txom nyem no ces kuj muaj ntau ntau coob coob leej, ntau ntau tus tub ntsuag txom nyem zoo ib yam ces nej tsis paub yog tus twg. Ces kuv daim duab kuv muab tso no ti nkaus tom hauv paus na, tom hauv paus ti nkaus tom ntsis, nej thiaj li paub hais tias kuv tus Facebook yog li cas. Nej pab mus tiv tas kuv tom Facebook hais lus nyob rau tod. Nej sau ntaub sau ntawv rau tom Messenger los kuv yeej teb nej txhua lub sij hawm na, ho yog tej lub sij hawm yog kuv teb tsis tau nej lawm no ces yog kuv mus rau tej qhov chaw tsis muaj xam nyas lawm xwb. Vim rau qhov ob hnub no kuv los tsev poj niam tsis thov zoo, poj niam muaj mob kuv los tsev ces poj niam ib tau los tsev lawm ces hauj lwm yuav ntau na cov kwv tij. Ces ntshe yuav teb tsis tau nej txhua lub sij hawm tab sis lawv li cas ua los yuav nrhiav kom tau lub sij hawm los teb nej cov ntaub cov ntawv thiab. Yeej yuav tsis pub kom nej poob siab thiab mog. Tej zaum kuv tsis tau xyeej sij hawm tsis tau los teb tau nej tam sim los nej ho txhob poob siab thiab. Sau ntawv rau kuv rau tom Messenger tom YouTube los tau, ho tom Messenger Facebook los tau na. Zaum no kuv tso Facebook rau no na cov me kwv tij sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo no ua dab tsi los tau cov me kwv tij. Ua tsaug na.